Sakanti rimchaksoenga ia channel-ona. Ian May-ni 14 tariko ong·gipa obosta ong·a. Ian West Garo Hills, Garobara, Chokranggre songo ian mingma dal·begipa current nangemung siaha ine koborko man·soenga. Ia koborko na·simangna talataniko dakanggen. Ian 2024 May-ni 14 tariko ian mingma dal·begipa current-o nangemung siaha ine koborko man·soaha. Ia kan·dikgipa koborkosan na·simangna talataniko dakangenga. Uni gimin gitalgipa manderangko channel-ko like aro subscribe ka·e donangbo. Jedakona na·simang dingtang dingtang video ba koborrangko ia channel noksana man·gen, na·simang nikna man·enga mo. Indakpile mingma dal·ma dal·pra ian current nangemung siaha, ian manderangni nianiko ba bang·e na·simang nikna man·angenga ia mingmako mo. Ian kan·dikgipa koborrangsan ong·aia, unigimin gitalgipa manderangko channel-ko like aro subscribe ka·e donangchina mol·molako dakatenga. Ian siaha, ian mingmarangba bilongen bang·ejok, ian mingmarang bang·ani a·selon, ian mingmarangba ian dike current nangoba skatang dakerang ba current wire-rangni ida ong·domani a·seloba dike dakgiparang ong·naba gnang, maikoba pe·e cha·erangba mingma mo. Ia nikna man·a na·simang wire-ko ma·sijenggen haida mingmaba dike rim·erang nienggenchim, haida dike current nange salkape sina nango ga·akaha. Na·simangni chakchike nisoanina sakantikon mitelbea.